Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam, tsoom txiv, thiab tsoom kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es kuj yog ib lub sij hawm caij nyoog ntev kawg nkaus uas peb sawv daws tsis tau rov qab los sib ntsib nyob rau hauv kuv tshooj dab neeg qub uas yog tshooj dab neeg thoob ntuj ntawm no. Yog li hnub no kuj yog ib hnub uas zoo caij zoo nyoog kawg nkaus li, uas kuv tshooj qub ntawm no kuj rov qab qhib kev rau kuv tau tham dab neeg rau peb sawv daws tau mloog lawm. Yog li no txij li hnub no mus yog hais tias tsis muaj dab tsi txawv txav tej zaum kuv yuav los muab kuv cov dab neeg rov qab coj los tham nyob rau hauv tshooj qub ntawm no lawm xwb. Es yog li tshooj tshiab ntawd los kuv kuj yuav tham thiab, tiam sis tej zaum kuv kuj yuav tham lwm yam tso rau hauv lawm xwb. Ho nyob li txoj dab neeg Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov ces yuav rov qab los nyob rau hauv tshooj qub ntawm no mus lawm xwb. Yog li ua ntej ntawd kuv thov hais thov txim thiab ua tsaug rau kuv cov phooj ywg ntau ntau uas nej sawv daws tseem caum kuv rau ub rau no pab txhawb nqa kuv tas li. Yog tsis muaj nej sawv daws ces ntshe kuv tshooj dab neeg twb los tsis txog rau ntawm qhov no thiab. Yog li kuv thiaj li thov ua nej tsaug tsis txawj tag. Es yog li nyob li Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov ntu ntawm no ces kuj yuav yog ntu 137 kiag lawm thiab. Thiab nyob li ntu ntawm no los kuj yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom phooj ywg. Es yog li no ua ntej peb yuav mus mloog txoj dab neeg, thov caw kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws, nej leej twg uas tsis tau nias like thiab subscribe rau kuv tshooj qub ntawm no los nej ho pab nias like thiab subscribe txhawm rau qhov kom kuv tso txoj dab neeg twg los ho tawm thiab tshwm rau tom nej thiab. Yog li txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog kuv tham ntu ntawm no thaum pib no mus kom txog rau lub sij hawm thaum xaus, saib kuv yuav muab ntu ntawm no tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Ua tsaug ntau. Tom qab uas txiv huab tais Nyiaj Looj ntes tau tub huab tais Zeej Yim, nws kuj tsis tau muab tub huab tais tua tam sim, tiam sis nws kuj muab tub huab tais coj los pav khi, txhawm rau qhov yuav tso tub huab tais cov ntshav coj los haus kom txhawb dag txhawb zog, kom nws muaj sia ntev dhawv thiab tsis txawj laus no. Tiam sis kuj muaj qee yam uas txawv kawg nkaus tshwm sim rau txiv huab tais Nyiaj Looj pom ua ntej thaum nws yuav haus cov ntshav. Nws thiaj li tau muab Zeej Yim cov ntshav ntawd coj mus sim rau tsiaj thiab rau tib neeg tib si. Ces thaum cov tib neeg uas tau haus Zeej Yim cov ntshav ib leeg muaj ib tug yam ntxwv sib txawv, nyias txawv mus lawm nyias ib hom, tiam sis feem ntau lawm yeej tuag tag xwb. Ho nyob li ntawm cov tsiaj, ces puav leej tawm tib tug yam ntxwv xwb uas yog loj thiab muaj zog tshaj li qhov qub thiab tsis nyaum tshaj li qhov qub lawm ntawm ib tug tsiaj zoo, cia li rais mus ua ib tug tsiaj vwm tsiaj phem, txib tsis mloog nthe tsis nres li lawm ntag. Tsiaj noj zaub xwb los nws cia li yuav txawj tos neeg li. Ces txiv huab tais Nyiaj Looj tom thawj hais tias nws tseem tab tom nrhiav lub tswv yim uas yuav peem kom yeej txiv huab tais Vwj Xeeb Pov. Nws thiaj li xav tau hais tias txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tshuav nws ib tug txiv phaw twm dawb uas tsiv thiab nyaum kawg nkaus. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov muab kaw nyob rau puag pem ciam teb ntawm lub nroog Laj Tsawb thiab lub nroog Roob Zeb Quav Poj nrog rau lub nroog Vaj Hmoob peb ceg los sib tshuam ntawd. Nyob rau pem muaj ib lub vaj loog tsuas loj thiab dav kawg nkaus. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov los siav txiv huab tais Vaj Hmoob muab nws tus txiv phaw twm khi rau pem lawm, muab kaw rau hauv lub vaj loog ntawd lawm. Ces txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li txhib kom nws cov tub rog nqa cov ntshav ntawd tuaj mus rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tus phaw twm haus, kom nws tawm tsam thiab ua phem rau cov pej xeem. Thaum no txiv huab tais Vwj Xeeb Pov yuav tsum tau ris thiab tau tham tsob tej teeb meem ntawd xwb ntag, vim hais tias tus txiv phaw twm ntawd yog txiv huab tais Vaj Hmoob los sis yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tus txiv phaw twm. Thaum no lauj, txiv huab tais Nyiaj Looj peb tug tub rog tshaj li txawm tuaj nce nto plaws rau puag saum lub hauv tsua. Lawv saib kiag lub roob tsua no ua ib lub roob tsua loj loj nyob rau puag tom qub qab. Ces nyob rau ob sab ua kiag ob leej roob tsua ua ib lub vam loj loj rau hauv no. Ces nyob rau hauv no ua ib lub loob, tiam sis nyob rau puag nram qub qab nrad ob lub roob tsua rov qab los sib xaus nkaus nyob rau nrad thiab. Ces ntws ua ib tug dej rau hauv nruab nrab, tiam sis tus dej ntawd mus chaws ib lub qhov tsua ntawd rau puag nram ub lawm, mus tshab ntawm lub qhov tsua ntawd ces mam li tawm rau sab nrad lawm, ua ib lub qhov sau rau puag hauv taw tsua, tiam sis nyob rau ntawm ib sab ntug dej ntawd tsis deb, ces ho muaj kiag ib lub qhov tsua khoob nchuv dav fo ntawd rau puag tod lawm. Lub roob tsua no thiaj li yog ib lub vaj loog tsua uas loj thiab dav kawg nkaus li, zoo rau kaw tus txiv pawv twm no kawg nkaus, thiab yog ib qhov chaw uas nyob nraim kawg nkaus. Tsis paub yog thaum ntawd txiv huab tais Vaj Hmoob los sis txiv huab tais Vwj Xeeb Pov ho tuaj nrhiav tau li cas. Thaum lawv xam ncig pes lees ib ncig ntawm lub vaj loog tsua no tag nrho, ces lawv thiaj li nqis los kiag rau hauv no, pab twm mas pawg pes lug xwb. Cov twm nyob rau hauv no, ces tus txiv phaw twm dawb yog tus uas ntug thiab loj dua ntais, ho cov maum twm nyob rau hauv no ces tib co maum twm loj loj thiab ntug ntug xwb. Ces tsuas yog muaj tib tug phaw uas yog tus txiv phaw twm dawb no kav xwb. Mas tus phaw twm dawb no yog ib tug phaw twm uas tsis nyaum kawg nkaus. Yog hais tias yug tau tus me nyuam yog maum ces nws tseg nyob, tiam sis yog yug tau los tus me nyuam yog phaw ces nws yeej muab nrau kom tuag li ntag. Thiaj li ua rau lub vaj loog ntawm no muaj kiag tus tib tug txiv phaw twm dawb no thiaj li yog tus phaw xwb, ho dua li ces tib pab maum xwb. Tiam sis qhov uas txiv huab tais Vaj Hmoob tu tus txiv phaw twm no mas vim yog txiv huab tais Vaj Hmoob caij tus txiv phaw twm no mus ua rog thaum twg, ces tog yeeb ncuab yeej txav tsis ti txiv huab tais Vwj Xeeb Pov li ntag. Los ze zog xwb ces twb raug tus txiv phaw twm no rho nws ob rab kub dig thiab nrau ua nws yav txig nqug. Txawm yog rho ntaj rho hneev tua los yeej npleem plwb plaws xwb. Rho ntaj tsuav los yeej tsuav to me me zoo yam li khaub kos zoo yam li pos khawb xwb. Mas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov yeej muab tus phaw twm no kaw, thiab lub rooj vag mas yeej yog lub rooj vag hlau, nqaj hlau ces luaj nkaus li caj npab xwb. Txawm npaum li ntawd los tej thaum tus txiv phaw twm no xav tawm los ces nws nrau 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 ua nws cov nqaj hlau ntawd yeej nkhaus tag, tiam sis yeej tsis ua cas thiab, vim txiv huab tais Vwj Xeeb Pov yeej xov yam ruaj thiab khov kawg nkaus lawm. Thaum no lub ua ciav, thaum txiv huab tais Nyiaj Looj peb tug tub rog uas nqa cov ntshav ntawd tuaj yuav muab rau tus txiv phaw twm ntawd haus, lawv txawm nyas quav txias tuaj ze zus ze zus ces tus txiv phaw twm ntawd nws txawm hnov txog hais tias muaj neeg tuaj ze lawm ntag. Thaum no zoo yam li nws hnov ntxhiab txog, mas tus txiv phaw twm no li hais ntawd yav tag dhau los mas yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov caij nws mus ua rog, mus tsis tau txog ntxeev peb roob sab nraum ub, yog hais tias muaj yeeb ncuab xwb mas tus txiv phaw twm twb nres zog thiab paub lawm hais tias muaj yeeb ncuab nyob sab roob sab nraud lawm ntag. Txawm yog muaj yeeb ncuab zov kev qhov twg los yeej paub, ces thiaj li tsis yog ib qho txawv uas lawv tuaj ze zog xwb. Lawv twb nqis tsis tau ti hauv no tseem nyas quav txias puag pem hav zoov nqis saum roob tsua los mus, tus txiv phaw twm twb sawv tsees thiab tshuab nrov pleg lawm ntag. Thaum no mas lawv yeej npaj tau ib lub tswv yim zoo zoo lawm. Thaum tus txiv phaw twm tshuab nrov pleg ces tus txiv phaw twm xam ncig pes lees tig kiag taub hau tuaj mus rau puag tim lub hav zoov uas peb tug tub sab peb tug yeeb ncuab no tab tom nqis tuaj ntawd. Ces tus txiv phaw twm dhia nrov tib tooj tib tooj nrad tuaj mus lawm ntag. Thaum tuaj txog ntua ntawd lub lawv nyob rau puag saum pob zeb no xwb ces tus txiv phaw twm tuaj tib nrau ua nws lub pob zeb nrov toog tam sim, tus txiv phaw twm rov qab thaub zog xwb, lub pob zeb deeg daws tiam sis tsis ua li cas. Lawv sawv daws txawm luag zom zaws rau tus txiv phaw twm. Thaum no lawv thiaj li thau tsuj tsuag tau tib hnab, yog lub hnab khaub tseeb, nyob rau hauv ces ntim tib hnab ntsev xwb ntag. Lub hnab ntawd ces ntim tau tib pob luaj nkaus li lub taub twg, ntsev li ntsev xwb, lawv txawm muab pov rhees rau hauv, nrov phooj rau hauv av. Tus txiv phaw twm plwm pliaj ntus thiab tshuab nrov pleg xwb ntag, nws yeej tsis ntsia rau hnab ntsev li. Ces thaum no lawv txawm lug ntawd thiab lawv txawm mus nce ntawd rov qab rau saud lawm. Tus txiv phaw twm ncig ncig, hauv no ib pliag txawm los ob tug maum twm los tshwb tshwb rau hnab ntsev ntawd ces txawm muab hnab ntsev ntawd tshwb mus tshwb los no, yog tib hnab ntsev ua thooj daws, cov ntsev mas tseem tej thooj luaj nkaus nrig, nrog rau ua hmoov taws thiab. Ces ob tug maum twm txawm muab yaim yaim, thaum no tus phaw twm thiaj li, thaum tus txiv phaw twm pom hais tias ob tug maum twm yaim yaim tag los tsis ua cas ces nws txawm los yaim thiab. Nws txawm los muab cov ntsev ntawd noj lauj. Ob tug maum twm ntawd ib tug dawb ib tug dub. Ces thaum no peb tug twm no txawm muab hnab ntsev ntawd noj tag, cov niag los txog twb tsis laib noj thiab. Thaum noj tag ces ua rau peb tug twm no nqhis dej heev lauj. Lawv nqhis dej heev, ces lawv yeej paub hais tias tus dej twg yog tus ze tshaj. Ho peb tug yeeb ncuab no lawv yeej paub tag lawm thiab hais tias tus dej twg yog tus ze tshaj uas peb tug twm no yuav mus haus. Ces lawv thiaj li muab cov ntshav ntawd coj mus tso rau tus dej ntawd. Tus txiv phaw twm nws dhia ceev zog ces nws los txog nws txawm haus kiag. Nws los txog ua ntej ces nws tau haus ntau dua ntais. Thaum nws haus tag nrho xwb ua rau nws qhov muag liab ploog tam sim. Ob tug maum twm los txog ntua ces nkawd txawm los haus nrov qis qoom thiab ntag. Tus txiv phaw twm txawm lem fias rov qab mus rau nram cov maum twm coob coob. Thaum no ua ciav nws tsis noj zaub lawm, ho pob ntseg ces nplawm npuj npawj, taub hau ces tsa nqug rau ub rau no nres tib pob lawm xwb. Ob plhaw tod nres tib pob, rov qab ob plhaw tod nres tib pob, tib tug plwm pliaj ntus. Thaum no ua ciav cov maum twm uas noj zaub pawg pes lug ntawd txawm ntsia ntsia rau tus phaw twm ntawd, ces lawv txawm pib txav deb lawm zuj zus, zoo yam li lawv yeej paub lawm hais tias ua ciav tus phaw twm no lam txawv qhov qub lawm. Tus phaw twm nws maj mam ntug ceev zuj zus ceev zuj zus, nws ob lub pob muaj ces su vooj, ho lub caj dab ces ntug peb theem, ua thooj daws, ob sab xub pwg ces ua thooj daws lawm xwb thiab. Thaum no lub tus txiv phaw twm nyooj tib suab ces nrov nkhooj mus nkaus li xob nroo a yus qeeg xwb. Ua nws txiv huab tais Vwj Xeeb Pov cov tub rog uas zov nyob rau puag nram rooj vag no hnov txog tus phaw twm lub suab ntawd nroo nyooj tuaj mus nqov ua nws nplooj xyoob nplooj ntoo ces co zeeg ntshaw. Tab tom muaj ob tug tub rog haus haus tshuaj yej nyob rau saum ntav tsua saib tuaj mus rau hauv laj kab no, ob khob tshuaj yej ces cov dej tshuaj yej ntawd laim ntseeg nkawd tuaj mus xwb. Lub khob thiab lub rooj ces nrawb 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 los ntawm tus txiv phaw twm lub suab nqov xwb. Thaum no cov tub rog thiaj li nce tsuj tsuaj mus nyob kiag saum hauv tsua saib tuaj mus rau hauv lub vaj loog tsua. Tuaj deb deb ntsia xwb, tiam sis yeej paub hais tias ua ciav tus txiv phaw twm yuav txawv ua luaj li lawm. Qhov txawv mas yog nws ua thooj daws lawm xwb thiab ib qho ntxiv. Nws loj tshaj li tus qub yam pom tau tseeb kawg nkaus. Los ntawm kev uas ntsia tus phaw twm ntawd piv rau cov maum twm xwb ces ob tug maum twm nyuam qhuav luaj li tus phaw twm ntawd ib tug xwb. Thaum no lub ob tug tub rog ntawd ib tug thiaj li hais rau ib tug hais tias, koj sim saib seb koj puas pom li kuv pom thiab. Ua ciav tus txiv phaw twm dawb yuav loj thiab txawv ua luaj li lawm. Ib tug thiaj li hais tias, yog kawg, kuv los yeej pom ib yam nkaus thiab. Mas nkawd yog ob tug uas nce mus saib, ho nyob rau hauv no tseem tshuav muaj xya yim leej tub rog. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov yeej txib cov tub rog no zov pab twm no yam zoo kawg nkaus, thiab kho tej rooj vag hlau no kom nyob ruaj nreeg li qub tas li. Thaum no lub tus txiv phaw twm ntawd tig xam pes lees, thiaj li tso sa ntws tuaj mus muab cov maum twm ntawd caum nrau lauj. Nws tso sa ntws tuaj mus tib lawj ua nws ib tug maum twm ntawd nkaug nroos, ces nws lij hau lias tuaj mus muab nrau ua nws tav ces ntuag tas, xwb qwb caj dab ces to tag, tshab tag ntshav ces txuas ntso xwb. Tib pliag zoj tus maum twm ntawd tuag kiag ces nws pib caum lwm tus lawm ntag. Thaum uas tus phaw twm dawb no tuaj muab cov maum twm no caum nrau es ti nkaus ntawm nws tej pob tw, rog taub hau lij lias nrau tuaj mus rau tej xwb qwb tej caj dab, tau tus maum twm ntog lawm. Mas nkawd saib tus txiv phaw twm no haj yam loj tshaj li qhov uas nkawd pom thaum nws sawv ib leeg lawm thiab. Ces ob tug tub rog ntawd ib tug thiaj li hais rau ib tug hais tias, koj cia li nqis mus lawm hauv, thiab hu thawj tub rog tuaj saib seb yuav ua li cas. Tam sim no tus phaw tab tom muab cov maum no caum nrau kom tuag kom tag ntag. Tam sim no ob tug maum uas haus tag cov dej ntawd thiab, nkawd txawm loj zog qhov qub tuaj thiab qhov muag liab ploog ib yam nkaus tus phaw twm dawb thiab ntag. Tiam sis nkawd ob tug no lub cev ho soob zog tus phaw xwb. Thaum no lub ib tug tub rog thiaj li nqis saum no tib tauj los mus ti nkaus hauv no, ces txawm hais kiag rau tus thawj hau rog uas txiv huab tais teeb tsa rau nws yog tus coj lawv zov lub vaj loog tsua ntawm no hais tias, thawj tub rog, koj cia li nce mus saib saum hauv tsua saib seb tam sim no tus txiv phaw twm dawb tab tom muab cov maum no caum nrau yam tsis txaus ntseeg thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Tus thawj tub rog thiaj li nce vij voog tuaj mus nto plaws saum no. Thaum no lub tus thawj tub rog thiaj li hais tias, ua ciav yuav txawv ua luaj li lawm, cas tus phaw twm ntawd yuav loj ua luaj li. Ob tug tub rog me thiaj li hais rau tus thawj tub rog ntawd hais tias, thawj tub rog, kuv xav hais tias lub suab puas tas nrov nkoos zis ntawd yuav tsum yog tus txiv phaw twm ntawd lub suab nqov xwb ntag. Ces tus thawj tub rog ntawd thiaj li hais tias, tam sim no tsis tau lawm, neb cia li phov nees cawv nrooj mus lawm puag nram vaj loog huab tais, thiab mus hais rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov seb yuav ua li cas. Tam sim no nws tseem tab tom muab cov maum no caum nraud, yog ib pliag nws los tsoo rooj vag thiab thaum no ntshe lub rooj vag no yuav tsis nyob lawm. Ces lawv sawv daws thiaj li nqis vij voog saum hauv tsuas los mus, ib tug ua ntej loo los mus caij nees, yuav phov nees los mus puag nram vaj loog huab tais Vaj Hmoob. Thaum no tus thawj tub rog ntawd thiaj li hais tias, tam sim no tsis tau lawm, peb cia li nqis mus lawm hauv lub rooj vag hlau tam sim no. Cia li muab peb lub pob zeb uas peb npaj tseg ntawd nrov coj mus txheem tus laj kab sab nraum no, thaiv txoj ncauj ke kom tag. Mas lawv yeej nyom tau peb lub pob zeb zoo zoo ua rooj ntxiab caws cia. Yog hais tias thaum twg muaj teeb meem kub ntxhov uas cheem tsis yeej, lub rooj vag ntawd tsis nyob ces dov kiag peb lub pob zeb ntawd mus txheem lub rooj vag ntxiv kom tsoo txhob tawg xwb ntag. Thaum lawv nqis kiag los txog hauv no, lawv ntsia kiag lub qhov tsua dub nciab ntawd rau puag pem, pom kiag tus txiv pawg twm nyob rau sab puag pem kaj lug. Thaum nws muab cov maum twm nyob rau hauv no muaj plaub tsib tug caum nrau tsuag tsuag tuag tag nrho lawm ntag. Tus thawj tub rog thiaj li hais tias, nej npaj tos na, thaum twg kuv txib ces nej dov pob zeb los tsuam kiag rau xwb ntag. Mas peb lub pob zeb ntawd yog dov los mus tsuam rau ces yuav tshem tsis tau lawm, vim hais tias yog peb lub pob zeb uas loj thiab hnyav kawg nkaus, yuav tau siv sij hawm tsoo nto hli mas thiaj li tawg tas. Ces tus thawj tub rog thiaj li tsis tau txib kom lawv tso peb lub pob zeb ntawd los tsuam rau laj kab. Thaum no tus thawj tub rog saib ua ciav tus pawg twm muab cov maum twm nrau tuag tas tiam sis tshuav ob tug maum. Tus pawg twm no muab caum nrau rau ub rau no los yeej caum tsis tau, muab nkawd nrau ob peb kub ces nkawd kuj peem dim lawm thiab. Ua ciav tib pliag zoj tus pawg twm tig hlo tuaj mus rau puag nram laj kab no lauj. Thaum no tus thawj tub rog thaum nws pom dheev tus pawg twm tig hlo tuaj rau puag nram laj kab no, tus thawj tub rog txawm cia li maj mam thaub qab vim rau qhov hais tias txaus ntshai kawg nkaus li. Tus pawg twm tso sa ntws puag pem nrov tij tooj tij tooj tij tooj pem tuaj mus, ploj ntais rau hauv lub qhov tsua tsaus ntuj dub nciab lawm, tsuas yog pom dub lug pem lawm xwb, tiam sis ob lub qhov muag ces yeej ci liab ploog xwb ntag. Thaum tus pawg twm dawb ploj kiag rau hauv tus duab ntxoo hauv lub qhov tsua no ces tus pawg twm dawb dub nciab pem tuaj mus. Tus thawj tub rog thiaj li nce hlo mus rau saum ib theem siab zog ua ciav tam sim ntawd tshwm plaws nrov toog ua nws tus laj kab ntawd nkhaus kiag. Nws tsis yog nkhaus cov nqaj xwb tiam sis nkhaus tag nrho tus laj kab ntawd, ua rau ob tog hlau uas nyob rau ob sab qiab ntawd plam tag nrho. Tus laj kab yog tsoo ib lwm ntxiv ces tawg kiag lawm xwb. Tus thawj tub rog thiaj li hais tias tsis tau lawm, cia li tso cov pob zeb mus tam sim no. Ces lawv thiaj li nyom kiag cov pob zeb saud vau nrov tij tooj los mus rau poog nrho nkaus rau ntawm tus laj kab sab nraum no. Tus pawg twm thaub ncho ploj kiag tom qhov tsua, hnov tshuab nrov pleg ib suab tod tuaj mus ua nws noog daj noog dub mas ya txij nqug. Ua ciav tam sim ntawd pom vwj toog tod tuaj mus ua nws tus laj kab hlau ces tawg tag nrho, cia li vau nrov nkhlaj rau hauv av lawm xwb. Tiam sis tam sim no tshuav peb lub pob zeb loj loj uas siab txij nkaus li yees nthab ntawd ntag. Peb daim txiag zeb no thaiv tag nrho sab nraum no lawm. Thaum no lub tus txiv pawg twm dawb thiaj li cuab ceem kiag rov qab ploj kiag rau tom qhov tsaus tsaus lawm. Ua ciav hnov nyooj lawv thiab khawb av nrov kis kaug tod, tib pliag zoj tawm plaws nrov vwj toog ua nws lub pob zeb, hmoov av ces swb zog zeeg tshaw nrov tib tauj nrov tsis tsuag rau hauv no. Lub pob zeb ces txav zog xwb, tiam sis kuj tsis tau ua li cas thiab. Tus pawg twm ces thaub ncho tsa hlo taub hau xam pes lees rau qhov ub qhov no ho ncho taub hau thawv tho xwb. Thaum lawv pom ze ze kiag no mas haj yam txaus ntshai. Thaum tus txiv pawg twm dawb nws nyob meej pem hlo mas twb hais tias txaus ntshai kawg lawm, tsuas yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov ib leeg thiaj kov tau xwb. Ho yog yuav cab mas tseem yog plaub leeg cab, yog nws mus zoo zoo xwb, ho yog nws tseem nriaj thiab mas xyov puas tseem yuav nyob thiab. Tab sis tam sim no tus txiv pawg twm no haus tau Zeej Yim cov ntshav ces ua rau nws tseem txaus ntshai tshaj li qhov qub. Nws tig xam pes lees rau qhov ub qhov no, qhov muag ces liab ploog lawm xwb. Txog qhov tus thawj tub rog nroo tawm los rau nws cov tub rog hais tias, tsis tau pom dua ib yam dab tsi yuav txaus ntshai npaum li no li. Tus no tsis yog pawg twm lawm, tus no yuav tsum yog ib tug tsiaj dab lawm xwb ntag. Tus pawg twm ob rab kub mas nrig pleb nrees thiab dawb paug, lub hauv paus kub ces luaj nkaus qaum hauv caug lawm xwb. Thaum no lub nyob rau puag nram txiv huab tais lub vaj loog, ua ciav cov tub zov rooj vag txawm ntsia kiag puag tom ncauj ke, pom ib tug tub rog phov nees ntws los mus. Tus tub rog los tsis tau txog xwb ces twb nthe nqho hais tias cia li qhib rooj vag tam sim no muaj lus ceeb toom maj ceev heev. Tus tub zov rooj vag saib zoj tus ntawd yog tus tub Xa Xov puag pem txiv huab tais lub vaj loog uas nws kaw nws tus txiv pawg twm los los sav. Nws thiaj li txib kiag cov tub rog cia li qhib rooj vag tam sim no. Ces lawv thiaj li qhib kiag rooj vag, tus tub rog ntawd phov nees ntws yeej tsis nres li, nrov kig kloog kig kloog los nkag plho rau hauv vaj loog lawm. Lub rooj vag thib ob los qhib plho, lub rooj vag thib peb qhib plho thiab. Nws los txog ntua, tus txiv nees twb nres tsis tau tus chaw, nws twb nqis plhuav saum tus txiv nees thiab khiav tso sa ntws, nrov tij toog tij toog los txog ntua hauv lub tuam tsev thiab hawm zoj deb deb rau txiv huab tais Vaj Hmoob hais tias, Hawm txog txiv huab tais, nyuag yaus muaj lus ceeb toom kub ceev heev. Tam sim no tus txiv phaw twm dawb, nws txawv heev tsis zoo li qub lawm, thiab nws tab tom tsoo lub rooj vag. Nws muab cov maum twm nyob rau hauv nrau tuag tas li lawm. Yog hais tias zoo li no xwb, ntshe lub rooj vag hlau yeej yuav tsis nyob. Nyuag yaus thiaj li los ceeb toom seb txiv huab tais pom zoo yuav ua li cas. Thaum hnov dheev li no, ua rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws poob siab nthav, nws thiaj li sawv tsees tam sim. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Tus phaw twm dawb no los, nws ib txwm nrau cov phaw xwb, ua ciav zaum no nws ho muab cov maum nrau thiab, thiab yog nej mus ua li cas rau nws? Tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Nyuag yaus sawv daws tsis tau ua li cas rau tus txiv phaw twm ntawd li. Nyob nyob tus txiv phaw twm cia li nqov nyooj lawv ib suab nrov nkoov zim, thiab nws lub suab nqov zaum no txawv hlo txhua txhua zaus, vim rau qhov hais tias yog lub suab muaj zog thiab nrov loj heev ua rau nroog ntiaj nplooj xyoob nplooj ntoos zeeg ntshaw. Nyuag yaus khob dej tshuab yej txawb ntawm rooj ces ntseeg nkaws xwb. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li nco dheev txog lub suab tag kis no nws hnov ntawd. Nws tsis yog lub suab dab tsi, tiam sis yog lub suab uas nws tus txiv phaw twm dawb ntawd nqov ntag. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias tus txiv phaw twm dawb ntawd twb raug kaw rau hauv lub vaj loog tsuas tuab thiab dav npaum li ntawd, lub suab nqov tseem tuaj txog rau puag nram no thiab. Zaum no ntshe nws yeej txawv lawm tiag lauj. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Cia li mus nqa kuv rab ntaj los rau kuv seb. Ces ib tug tub rog thiaj li mus nqa hlo tau rab ntaj huab tais Hmoob coj los cob kiag rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov. Vwj Xeeb Pov thiaj li txib tsuj tsuaj nws plaub tsib leeg thawj hau rog uas tshaj li dua ntais ntawd hais tias, Tsis tas yuav yuav neeg coob li, yuav tsum yog peb cov no xwb, vim tus tsiaj ntawd phem heev, yog yuav mus coob tab tom ua rau ti thiab dawm kev xwb. Cia li nej tsib leeg yog tsib tug uas muaj txuj siab dua. Thoj Tuam, cia li nqa koj rab taus ua hniav dav peb chim, ho hnyav xya tsheej. Yog hais tias ntes tau ciaj los peb kuj ntes ciaj, ho yog ntes tsis tau ciaj los tsuas yog kom tiv thaiv tau lub nroog thiab cov pej xeem xwb. Vwj Xeeb Pov yeej paub hais tias zaum no tsis zoo li txhua zaus lawm, ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hais ntxiv kiag rau tus thawj hau rog thib ob uas lub npe hu ua Liaj Lug no hais tias, Liaj Lug, cia li nqa koj txoj saw hlau hnyav tsib cheej, ntev 16 chim, txawm rau qhov yuav tau siv. Nuj Liag, Tuam Looj thiab Lwm, nej peb tug ntawm ko yeej meem tawm tsam sab twg tuaj los tau, tsuav kom tus txiv phaw twm ntawd qaug zog xwb. Thaum no lub txiv huab tais thiaj li tawm plaws txog ntawm taw rooj. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Kuv txiv, cia rau kuv nrog nej mus thiab. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Me tub, koj tus mob tseem zoo tsis tau tus qab, txhob rawm maj siv dag siv zog, tsam ces haj yam huam loj tuaj. Tej no xwb cia rau txiv mam li saib xyuas. Ces Vwj Xeeb Pov thiab nws tsib tug thawj hau rog thiaj li tawm hauv vaj loog tuaj mus. Vwj Xeeb Pov lawv nyuam qhuav nce tuaj txog nram ntav roob xwb ua ciav twb hnov tawg nrov poog puag pem hauv tsua tuaj mus, pem lub qhov tsua uas nws kaw nws tus txiv phaw twm pem ntag. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Peb sawv daws ceev faj. Ces lawv thiaj li nqis kiag saum lawv cov txiv nees tam sim. Vwj Xeeb Pov lawv thiaj li nqis mus ko taw thiab muab cov txiv nees khi zais cia rau tom hav zoov. Vwj Xeeb Pov thiab nws tsib tug thawj hau rog lawv thiaj li sib faib mus ua tib ntxaig, yam li daim ntxaig puav sab nram no tuaj mus, ua ciav nrov vij vooj vij vooj pem tuaj mus, ho xyoob ntoo ces dam ua nqaj to, hnov cov ntoo luaj nkaus ncej puab ces dam nrov nkij nklaj, tawg nrov fij nphooj pem tuaj mus, nrov zig zuag zig zuag pem tuaj lub thaum no. Tam sim ntawd ces tshwm plaws ntawd, tib tug me taub hau pam thawj lawm ho loj dua qhov qub lawm tiag, taub hau ces txho thawv xwb, tib lawm tuaj mus ncaj ncaj ntawm txiv huab tais Vwj Xeeb Pov. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov saib zoj tshuav deb nkaus peb dag pem, nws thiaj li nqus zaws nws lub nrig lawj xeeb nram no, tib lawm nram no tuaj mus nrov nphoob ua nws lub phaj pliaj ncho pa luj xwb. Tus twm nres zog rov qab dhia kiag tso sa ntws pem tuaj. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov xav zoj tsis tau. Tam sim ntawd txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li dhia kiag kiv pem lees siab txij nkaus yees ntab. Tus twm ces lij hau lias tuaj mus thiab ua nws nroj tsuag ces tu zos pes zaws, cov ntoo luaj nkaus caj dab taw ces tu tag. Thaum txiv huab tais Vwj Xeeb Pov dhia kiag puag saum tus twm nrab qaum, ua ciav ya nrov voog tom tus twm sab tav tuaj mus nrov phooj ntawm tus twm sab tav, ua nws tus twm ces qaug pes coog. Ntawd yog tus thawj hau rog Thoj Tuam rab maum taus, uas nws rho roob taus tsoo tom tav tuaj mus. Ces thaum tus twm nto pes coog ua nws xyoob ntoo ces qaug nrov vij voog. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov kiv pes lees txawb ntua rau nram tus twm qub qab. Tus twm tig hlo tuaj mus rau Thoj Tuam nrov vij voog tod tuaj mus. Thaum no Thoj Tuam rab taus poob rau tom ib sab lawm. Nuj Liag thiaj li hais tias, Txav tso rau kuv. Nuj Liag txawm nqus zog nws lub xib teg vij npog tib lawm tuaj mus rau tus phaw twm, tiam sis nrov voog dhau plaws, tus phaw twm nrov phooj ua nws Nuj Liag txiaj loo, ya plho deb nkaus peb dag thiab siab txij nkaus yees thab mus ntsawm ib tsob ntoo nrov phooj ua nws swb nrov zawg saud los mus nrov poog rau hauv av no. Nuj Liag ces hnoos qhuj qheem, ntuav rhev tau tib khawv ntshav. Tus phaw twm tab tom yuav tuaj mus loo ntxiv, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov ntsiag zog tau tus kwv tw. Thaum no ua rau tus twm nres zog, nws ob peem ob peem ua ciav tsis mus. Nws mam li saib kiag nram kwv tw no, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nrog rau Thoj Tuam thiab Liaj Lug, lawv peb leeg tuav rawv tus kwv tw rub. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Zaum no tsis tau lawm lauj. Tus no twb tsis tau yog tus phaw twm, tus no tseem yog tus maum xwb. Kav tsij tua kom nws tuag tso, muaj dab tsi peb mam li tham ntxiv. Ua ciav tam sim ntawd Tuam Looj thiab Lwm nkawd txawm sev qw tawg ntho hais tias, Txiv huab tais, tam sim no los ib tug ntxiv lawm thiab. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Zaum no tsis tas yuav ntes ciaj li lawm, yeej meem tua kom tau xwb xwb li. Tus maum twm dawb ntawd thiaj li tig hlo xub ntiag rov qab tuaj mus rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lawv, ua rau lawv mas fiav si nyias ntog nyias qaug pes coog. Nws kiv pes lees ncig lees muab lawv caum nrau. Vwj Xeeb Pov thiaj li thau hlo ntaj tam sim ntawd. Tus maum twm dawb ntawd thiaj li lij hau lias tuaj mus rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov. Vwj Xeeb Pov thiaj li tib plhaw thiab tam sim ntawd nws fiav si nws rab ntaj tuaj mus tib teb ntawm tus maum twm dawb ntawd rab kub, ua nws ib sab kub tu nrho los ntawm rab ntaj huab tais Hmoob. Tus maum twm dawb ces nqov nyooj laws, Vwj Xeeb Pov poob nrov poog saum tus maum twm dawb nraub qaum. Nws tib plhaw nqa pob tw siab siab ua nws Vwj Xeeb Pov pov rhees, nws rov qab dig nws rab kub tuaj mus, ua nws khuam nkaus ntawm Vwj Xeeb Pov qhov tsos, Vwj Xeeb Pov ob txhais ko taw ces fiav si hauv no. Tam sim ntawd Tuam Looj thiab Lwm nkawd ob leeg tseem tab tom nrog tus maum twm dub sib laub. Tus maum twm dub uas nyuam qhuav los tom qab no, tus maum twm dub teb nchos taub hau ua nws ob rab kub fiav sawv si ua nws Tuam Looj thiab Lwm nkawd ces nyias ya nyias txij nquj. Koj nrov poog rau kuv puag sab tom no ho kuv nrov poog rau koj sab puag tod lawm. Tus maum twm dub lij hau lias pem tuaj mus rau nram no, tiam sis tam sim ntawd hnov fiav nrov fij fwj. Liaj Lug nws tab tom muab nws txoj saw hlau uas nws kauv rau ntawm nws ib ce ntawd fiav tuaj mus, tib teb khi nkaus rau ntawm tus maum twm dawb caj dab. Liaj Lug thiaj li khiav tso sa ntws mus ncig kiag rau ib lub hauv paus kuj yem. Peb ncig rov qab los ces Liaj Lug tuav nkaus tog tw hlua nram no ua rau tus phaw twm teb nrau tuaj mus no ua nws caj dab les fiav rov qab, ho ua nws ntog nrov poog ko taw tuam tuam saum ntuj. Tiam sis ua nws tsob kuj yem ntawd ces nkoj cag hlo, ho lub nrig ces fiav si saud los mus nrov vwg rawv nris ua nws tsob kuj yem ntawd vau hlo tam sim thiab ntag, vim rau qhov hais tias tus maum twm dub ntawd muab chua hnyav dhau lawm. Vau nrov poog tuaj mus tsuas kiag tus maum twm thiab, tiam sis tus maum twm ob tuam ob tuam rov qab txawb ntua tau sawv ntsug ntsos. Thaum no txoj saw hlau ntawd plas plhuav ntawm tsob kuj yem los mus, tus maum twm tib chua nws lub caj dab ua nws Liaj Lug ya plho, vim hais tias Liaj Lug tseem tuav ntawm tog tw hlua, ua rau Liaj Lug ces dhau plaws tuaj mus rau nram txiv huab tais Vwj Xeeb Pov puag nram qub qab lawm thiab. Tam sim ntawd Thoj Tuam thiaj li tsa hlo nws rab maum taus thaum tus maum twm dub ntawd nws tseem ncho thawv tho kom txoj saw hlau plam. Thoj Tuam tsa hlo nws rab maum taus siab siab tib lawm tuaj mus rau tus maum twm lub phaj pliaj, tiam sis nrov thooj ua nws rab maum taus thaw tho fiav si xwb, tus maum twm ces ncho taub hau thawv tho. Thaum no Thoj Tuam rab maum taus fiav si rau ib cag, nws rab maum taus ntawd mas tsis yog me me, tus hniav taus xwb twb dav peb chim nkaus. Tuam Looj thiaj li hais tias tsis tau lawm lauj. Ces Tuam Looj thiaj li tso sa ntws muab nws rab ntaj fiav si tib lawm ntawm tus maum twm dub ntawd Ob txoj leeg qhov raws ua nws tu nrov npij nphooj tam sim. Tus maum twm dub dhia tuaj yuav luag txog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov uas tseem khuam rawv ntawm tus maum twm dawb rab kub ntawd, ces ua rau nws ob sab ko taw cia li txhos caug thiab npleem plaws hauv av lawm xwb. Nws cia li luag luag duav, tiam sis thaum no nws lub xub pwg thiab caj dab taub hau tes taw tseem muaj zog kawg nkaus, tsuas yog hais tias ob sab leeg qhov raws txheem tsis tau kom sawv lawm xwb. Vwj Xeeb Pov ib sab tes khaws ntawm tus maum twm dawb rab kub, tus maum twm dawb ces muab Vwj Xeeb Pov nplawm rau ub rau no, ua nws Vwj Xeeb Pov raug nplawm cov ceg ntoo, cov nyuam ntoo uas luaj nkaus caj npab caj dab taw ntawd ces qaug pes coog nrov vij vooj rau puag tom hav fab lawm. Nuj Liag txeem txeem sawv tau los Nuj Liag thiaj li lawv loo qab mus rau tod ntag. Thaum Nuj Liag mus txog ntua tod, tus maum twm tseem yoj pes lees rau ub rau no ua nws txiv huab tais Vwj Xeeb Pov, ces pom nws ob sab ko taw fiav si rau ub rau no. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li muab rab ntaj tib nkaug rau ntawm tus maum twm xwb qwb no, tiam sis mas npleem plaws rau tom ib sab, tau nws ib sab leeg caj pas ntawd los tus maum twm yeej tsis ua li cas li ntag. Vwj Xeeb Pov ib sab tes khaws rau rab kub, ho ib sab tes tuav rawv nws rab kom ntaj uas rhais ntawm tus maum twm xwb qwb ntawd. Nuj Liag lawv qab mus txog ntua nws thiaj li tib ntag tom qub qab no tuaj mus rau tus maum twm ob txoj leeg qhov raws ntawd, tiam sis tus maum twm rho nws tus ko tw ntawd tib nplawm tuaj mus, ua nws Nuj Liag sab plhu thiab qe ntsej ntawd ces ua rau Nuj Liag fos ntais nrov kig kuag rau tom hav fab. Thaum no tus maum twm lub duav ces pw nthi hauv av tshuav nws ob txhais ceg txheem. Nws thiaj li tib dig nws rab kub ua rau Vwj Xeeb Pov ces nqa hlo hauv no tuaj mus. Thaum Vwj Xeeb Pov tab tom ya plaws hauv no tuaj mus, nws thiaj li lauj hlo tau nws rab ntaj nrov rhuaj hauv tuaj mus ua nws ntshav ces txuas ntsos, Vwj Xeeb Pov kiv pes lees puag saum ib nta, siab txij nkaus li yees thab ntawd rov qab poob los mus nrov poog rau saum tus maum twm nrab qaum. Thaum Vwj Xeeb Pov poob los nrov poog rau saud, Vwj Xeeb Pov thiaj li muab nws rab ntaj fiav pes lees rov kiag tog hau tuaj rau hauv. Vwj Xeeb Pov txawm tsa hlo nws rab ntaj siab siab tib nkaug saum tus maum twm no lub xub pwg tuaj mus ua nws ploj tag nrho Vwj Xeeb Pov rab ntaj rau hauv. Tus maum twm quaj nqov nrov nkhooj tam sim, ua rau hav zoov ces ntxhe lawm mus deb lawm peb lub vos hav. Tus maum twm tseem ua nruj nriaj, Vwj Xeeb Pov thiaj li rov qab tsa hlo nws rab ntaj tib nkaug ib lwm tuaj mus ntxiv. Vwj Xeeb Pov nkaug li ntawd peb lwm ua rau tus maum twm tseem co co taub hau fiv fiav mus los. Vwj Xeeb Pov thiaj li sawv tsees saud thiab lauj hlo nws rab ntaj tsa hlo siab siab tib ntag tuaj mus ua nws tus maum twm caj dab tu nrho. Tus maum twm ntawd mas loj thiab tsis loj tsis paub hais, txog qhov hais tias Vwj Xeeb Pov rab ntaj ntev npaum li ntawd, rab ntaj huab tais Hmoob txiav tuaj mus, twb ploj tag nrho rab ntaj rau hauv, tiam sis mas lub hau ntaj twb tsis tau tshwm hauv qab caj pas. Tus maum twm caj dab tu nrho tiam sis tseem tshuav cov nqaij thiab cov tawv hauv qab caj pas no tseem tuav lub caj dab tseg, ua rau tus maum twm lub cev mas tseem nti puj poog. Vwj Xeeb Pov xav tsis txog hais tias yuav muaj ib hom tsiaj uas yuav thev npaum li no, caj dab tu tag los tseem tsis tau tuag. Thaum no nyob li tus maum twm dub sab pem no, thaum nws ua nruj nriaj lawm xwb, Tuam Looj thiaj li hais rau Thoj Tuam hais tias, koj rho roob taus rau xwb phaj pliaj nws yuav tsis tuag, rho mus tau tsuav xwb qwb ntag. Tuam Looj thiaj li zam zis los zuag zoj tau Thoj Tuam rab maum taus loj loj thiab dav dav ntawd tsa hlo tib lawb saum xwb qwb no tuaj mus nrov rhuaj ua nws tus maum twm sab xwb qwb ntawd tu nrho, ti nkaus pob txha pom pob txha dawb paug. Npaum li ntawd los tus maum twm tseem yoj nws lub caj dab tuaj mus ua nws ob rab kub dig ua nws Tuam Looj pov rhees rau puag tom hav fab nrov rig ruag, ho rab maum taus ces plam plhuav ntawm xwb qwb nrov dib nrawb pov rhees rau ntawm ib sab. Tshuav tus maum twm ob txhais ceg tseem tuam tuam mus los. Thaum no Lwm thiaj li khiav tso sa ntws swb zoj hauv qab no nplawm tuaj mus. Nws tsuav nws rab ntaj tuaj mus tib lawb ntawm tus maum twm ob lub pob qij txha ntawm nws ob txhais tes ntawd, ua rau tus maum twm txhos caug ntua, Lwm dhau plaws rau sab pem. Ces Thoj Tuam thiaj li rov qab zuag zog nws rab maum taus, tsa hlo tib lawj tuaj mus ua nws tus maum twm, loos ntxiv rau tus maum twm sab xwb qwb ntawd ua nws cov pob txha ntawm xwb qwb ntawd tu nrho, tiam sis caj dab kuj tsis tau tu kiag thiab. Thaum no ua rau tus maum twm tuam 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 tuam. Thaum no tus maum twm huaj cheej xwb, tiam sis huaj cheej ntev kawg nkaus yeej tsis txawj tuag li. Thaum no ua rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiab nws cov thawj hauv rog sawv daws mas tib co me txog siav qhiv rau ob tug maum twm no xwb. Ho phab niag hav zoov ntawd ces vau tag, xyoob ntoo thiab hav tsawb ces qaug pawg pes lug rau ub rau no, dam tawg dawb vog. Thaum no ces Liaj Lug tus uas nqa txoj saw hlau ntev ntev ntawd thiaj li los lauj tsuag nws txoj saw hlau thiab nws hais tias, Tuag tsis tuag? Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Tsis txhob rawm maj zoo siab, no tsuas yog ob tug maum twm xwb, xyov tus phaw rau qhov twg lawm. Thaum no cov tub rog cov thawj hau rog sawv daws mam li sib sib ntsia tib co me txog siav qhi thiab tib co me plaub hau ntxhov nphoo khaub ncaws ces ntuag ua lwj ua liam. Lawv mam li sib sib ntsia thiab xav hais tias zaum no yog lawm, tseem tshuav tus phaw twm tiag lauj. Ntawm no heev npaum li no tseem yog ob tug maum twm uas thaum ntawd twb tsis paub dab tsi li xwb, thiab twb tsis muaj qhov yuav txaus ntshai npaum li no li. Es twb heev npaum no yog tseem yog lawv ntsib tus phaw thiab yuav ua li cas lauj? Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Peb kav tsij maj nroos mus kom txog lawm puag pem lub vaj loog tsuas seb tus phaw twm nws khiav mus rau qhov twg lawm. Lawv thiaj li rov qab los nce tsuag tsuag saum lawv cov txiv nees. Thaum no lawv mas nyias yeej sab nyias kawg nkaus li lawm, vim hais tias ib leeg yeej mag ob peb kub ua nws pov rhawv rhees rau ub rau no, hauv siab tej ces twb doog tag tej tug, ces twb ntuav rhev tau ntshav lawm xwb. Ua ciav Vwj Xeeb Pov lawv phov nees ntws mus txog ntua rau puag pem lub qhov tsua, tus laj kab hlau twb tawg tas, cov tub rog nyob pem no twb tso peb lub pob zeb los tsuam laj kab thaiv rooj vag tib si, los peb lub pob zeb ntawd twb faib hlo, txav zog rau ob sab haum rau cov twm no nce thiab hla los mus dhau lawm. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov mam li tsa taub hau tsa qhov muag mus saib rau puag saum lub nyuam tsev uas nyob saum ntav tsua, tiam sis vim yog tus theem ntaiv no dav zog haum rau tus phaw twm nce tuaj mus. Tus phaw twm twb nce mus muab nws cov tub rog ntawd nrau ua nws xyov nyias ya nyias qhov twg tas, pom ob lub cev tuag khuam khuam puag saum pob zeb xwb. Ho lub nyuam tsev nyob saud ces twb tawg tas ntsoog tas. Thaum no lub Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Sawv daws ceev faj, tus no tsis yog phaw twm lawm. Zaum no nws rais mus ib tug phaw twm dab lawm tiag tiag. Yog tus sim zeej dab tsi ua rau nws zoo li no lawm lauj? Tam sim ntawd ua ciav tus phaw twm nws tsuab nrov pleg tom qhov tsua tuaj mus, ua rau Vwj Xeeb Pov thiab lawv cov txiv nees sawv daws ces heev lawm thiab tsa hlo ko taw tuam siab siab. Tus phaw twm mam li dhia hauv lub qhov tsua tuaj mus tib lawm ua nws ob lub pob zeb nyob rau sab nraum no rov qab txav hlo khoob zog ntxiv, tuaj mus nrau ua nws cov txiv nees nyob sab nraum no ces ntab taw zom zaws nrog rau txiv huab tais thiab nws cov tub rog tib si ya zom pes zaws, ya ua tsis nco qab ceev faj li. Ua nws lawv sawv daws ces ya nto plaws, tej niag nta ntoo poob saud rov qab los mus, ho cov txiv nees ces tes taw dam tag. Tus phaw twm dawb ces tua qha qhov ntawd nrov zij zuag ua nws hav zoov ces faib hlo tav roob lawm ntawd rau puag tom ub lawm lauj. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lawv poob saud los mus nrov pij pooj rau hauv av no. Zoo qhov hais tias txiv huab tais Vwj Xeeb Pov kis tau los txawb ntua rau hauv no, ho lawv sawv daws los tib co muaj txuj tib yam nkaus xwb. Thaum poob siab los mus, ces koj los huas kom ko taw tes taw xub txawb hauv ua ntej xwb. Lawv poob los mus nrov pij pooj nrog rau cov txiv nees tuam tuam thiab quaj heev lawm. Muaj ob tug txiv nees thiaj li tsis ua cas xwb, tiam sis mas dua li ntawd ces dam tes dav taw tag. Lawv sawv daws pom tus txiv phaw twm ntawd ib muag xwb ua rau lawv poob siab thiab xav tsis txog hais tias tus ntawd yuav yog twm li lawm. Vim rau qhov hais tias lub cev ces luaj nkaus tus txiv ntxhw, caj npab tes taw ces ntug ntoob, sab ko taw xwb ces luaj nkaus li tib neeg tej ncej puab lawm. Tus hneev twm xwb ces luaj nkaus lub vab tshau lawm ntag. Thaum no lub, tus thawj hau rog Thoj Tuam txawm noog rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, zaum no peb yuav ua li cas? Peb yuav raws mus los? Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Peb tsis tas yuav raws mus lawm, peb kav tsij maj nroos mus kom txog lawm puag nram vaj loog. Tsam tus txiv phaw twm ntawd lam mus rau puag nram vaj loog, thaum no cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv yuav ntsib kev kub ntxhov xwb lauj. Ces tam sim ntawd ib tug tub rog thiaj li cab hlo nws tus txiv nees los rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiab hais tias, Txiv huab tais, na koj caij tus txiv nees ntawm no thiab thawj hau rog Thoj Tuam neb kav tsij maj nroos mus ua ntej, peb mam li khiav lawv qab los. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li nce hlo saum tus txiv nees thiab phov nees ntws nrog rau thawj tub rog Thoj Tuam. Nkawd thiaj li phov nees ntws los ua ntej rau puag nram lub vaj loog thiab lub tuam tsev nram no uas nyob puag hauv plawv nroog no, txhawm rau qhov yuav los npaj tiv thaiv tus phaw twm tsam nws lam tsoo los rau hauv nroog. Ces thaum txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiab nws tus thawj hau rog Thoj Tuam nkawd phov nees ntws los txog ntua hauv nroog, txiv huab tais thiaj li txhib kiag rau tus thawj hau rog hais tias, Koj cia li phov nees ntws mus rau txhua txhua lub nroog kom cov pej xeem sawv daws kav tsij npaj, yog muaj xwm txheej dab tsi kom sawv daws kav tsij khiav mus nce puag tim taw tsua, thiab kom cov tub rog sawv daws khob nruas ceeb toom kev phom sij nyob rau txhua txhua lub nroog thiab txhua txhua lub yeej rog ua ntej. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws thiaj li ncaj qha tua qha rau hauv lub vaj loog. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li mus txog ntua, cov tub rog sawv daws thiaj li los hais tias, Txiv huab tais, yog koj ua li cas? Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov daws tsuag tsuag nws cov khaub ncaws thiab tej kaus mom hlau ntawd, vim rau qhov hais tias ntsoog thiab tawg tas lawm. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Nqa cev tshiab los rau kuv hnav, thiab cia li hu tus thawj rog ntos ntaub ntos xov, ntxiv khaub ncaws tsoos tsho los ntsib kuv tam sim no, ho mus hu tus thawj rog ua vaj ua tsev thiab tsim cuab yeej, ntaus twj ntaus hlau los ntsib kuv. Cia li hu kom txhua nrho lawv sawv daws los ntsib. Thaum no ces plaub tsib leeg thawj hauv rog los sis yog cov thawj coj ntawm cov tub rog ntos ntaub ntos xov, ua vaj ua tsev, ntaus twj thiab ntaus cuab yeej sib ntaus sib tua ntawd los ntsib txiv huab tais. Lawv txawm los zom zaws, ces txiv huab tais thiaj li hais rau lawv hais tias, Hais li no rau nej nawb, tus niam thawj coj, tus niam thawj rog ntos ntaub ntos xov, koj cia li mus xaws ib ce khaub ncaws roj hmab kom loj npaum nkaus li ib lub tsev ntag, kom txaus rau ib lub tsev hnav ntag. Tiam sis cev khaub ncaws roj hmab ntawd yuav tsum yog cev khaub ncaws ua lub ntsej muag tsov. Kav tsij xaws kom sai li sai tau, yog xaws tau lawm kav tsij xaws dua tus tshiab ntxiv. Siv kom tag nrho cov tub teg tub taw los xaws kom tau cev ntawd ua ntej, lwm yam muab tso tseg tuaj tom qab. Ho koj tus tub ua vaj ua tsev, koj cia li mus ua, txua kom tau ib tug moj zeej luaj nkaus li lub tsev ntag, kom zoo nkaus li tus tsov thiab ntag, kom haum rau tus niam ntos ntaub ntos xov nws cev khaub ncaws ntawd, thiab yuav tsum nruab log rau kom nws txav tau thiab. Lwm yam cia li tso tseg kom tas, cia li los ua kom tau tus moj zeej no ua ntej. Yog ua tau ib tug lawm kav tsij ua tus ob ntxiv. Thaum twg kuv hais tias kom tsum mam li tsum. Ho koj tus ntaus twj, ntaus cuab yeej, koj yeej meem ntaus cov cuab yeej kom loj, txhua yam no kom zoo los rau tua nyuj tua twm xwb, kom tau tsib hom cuab yeej, txaus rau kuv tsib tug thawj hauv rog ntag. Tus moj zeej tsov txhawm rau qhov yuav hem tus phaw twm kom nws txav hauv lub nroog no mus, ho cov cuab yeej tseg rau peb yuav mus tawm tsam nyob rau sab nraud, thiaj li tsis muaj kev puas tsuaj txog rau hauv lub plawv nroog. Yog tsis li ntawd, cov pej xeem sawv daws yuav ntsib kev kub ntxhov, nej cia li maj nroos mus ua raws li kuv hais tam sim no. Ces cov tub rog thiab cov niam ntos ntaub ntos xov sawv daws thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Thaum no lub txiv huab tais Vwj Xeeb Pov paub hais tias yog hais tias tus phaw twm dawb ntawd tsoo los rau hauv lub nroog, thaum no lub nroog yuav muaj kev puas tsuaj, cov pej xeem yuav ntsib kev kub ntxhov, yuav ntsib kev tshaib nqhis, cov tub rog yuav plam zaub plam mov. Thaum no yuav yog ib lub zoo fwv tsam rau yeeb ncuab tsoo tuaj rau hauv lub nroog Vaj Hmoob no kawg nkaus. Thiab txiv huab tais Vwj Xeeb Pov yeej ntaus nqi tau lawm hais tias thawj thawj tus yeeb ncuab uas yuav tsoo tuaj yog hais tias ntsib teeb meem tiag, yuav tsum yog txiv huab tais Nyiaj Looj xwb xwb li. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tas los tau ib nyuag tsam, ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nyob rau ntu tom ntej uas yuav los no nyob rau hauv kuv tshooj dab neeg thaub ntuj, seb nws ho yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es thov nej pab nias like thiab subscribe rau kuv tshooj dab neeg thaub ntuj ntawm no. Thov sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.